Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. J I Kathar lapen Ratan Engti mate APHLC lapen Congress angbong jirpo avelo mate alliance avelo pusi J I Kathar pen kethan pachinipon. Lapen J I Kathar kaningjepon, Karbi Anglong arat atum si nangparem ma mate BJP atum keklem tap pensi kerem ma pusi alangli kaningjepon. Neli kachinidam ateng pulote Karbi Anglong arat atum si kaparemlo pusi mathadam. Athema J I Kathar aphan pina an amonit atum kapalu mate kachongthui do labangso MLA election along. Nanglitum thekdam longji, kedamtang tarik 6 arni Hukum Singh ke BJP dun alo. Alangli BJP ke, APHLC asong along kedo ahut pusitame Angtong Engti aphan kapalang seletji abidi keklem Hukum Singh abang. J I Kathar Angtong Engti aphan aning dokdedetlo. Lapen Angtong Engti along pina an arat ke Angtong Engti alongsi do. Angtong Engti ticket pipedetlo Angtong Engti aphan lapen Angtong Engti aphan chinine pu an tame J I Kathar ningjelo. Laso apot pen pina an Karbi arat atum abang APHLC aphan vote kipipe atum do. Lapen eson abang Congress pen APHLC angbong alliance dokok ajoine pina an Karbi arat atum aning kedokde atum pusitame do lapen vote kipipe atum pusitame do. Neli kachinidam ateng pulote lahelo, J I Kathar aphan abang pina an atum kachongthui mate kapalu do. Lasi alangli non pining 2026 MLA kilik jutdet mate a-result klangdet pen alangli pherangke athengno ha vangvepinlang. Lasi alangli pina an alam kachethan dolo, ilitum kelang pajutdun thor sinang don atum. Itum birta kipi atum, neli nanglitum aphan choningri si nanglitum vanglo, nanglitum aphan chorolo. Election det pen press atum along neli lam ningjejepinlang. Pini kaningje ke lapu helo. Election ahut nelitum aphan rat tong nelitum aphan nangperem lone mate BJP ba komane RSS atum tong voting machine abang tampering det lone, mane ko tampering pulote paheno det lone pilone nelitum pupedetpo, non pu thekthedetlo. Chinidetpo, non aman ke, bang mo aphi keklangji tema laheihui. Seta non neliphan ningjetu pu neli party atum ajahak atum nangpu-olo. Kipu nangningjetu pu nangpu iya the ningje serak non lapen ningjetu pu nangpu abang ke election kerem ke la Congress atum pen kachelang apot ba akaprek a-party atum pen kachelang, Congress chot kalilo, la opposition party atum aphan kachelang pen apotlo pusi neliphan nangpulo. Lasi opposition party atum pen APHLC atum la non kevangji MAC election abang ke chelangle pu nelitum aphan punon pulo. Lasi neli ta ahok pen, ahok alam ke aphrang pen ta la jirpo kachibi ke la MLA election aphan anat aphrang pen ta. Laso ajirpo kachibi ke doverji pu nelitum kipu ta kali. Lasi non neli kipu kangtung ke lalo. Non MAC a-election ning, chiklo 28, chiklo 30 bak si dolo. Laso MAC election along abang ke nelitum APHLC det si klempo. Lapen pini pen ke APHLC det si nelitum la rat det kejokji aphan, longle khei kejokji aphan kedo-an akam ta APHLC atum det si nelitum klempo. Anut kaprek National Party atum pen ke nelitum chelangledetpo. National Party pulote do-olo, Congress lo, BJP lo, CPIML lo, CPI lo, ba ason kaprek ta do-ilang mene, halai hui party pen anta nelitum chelangledetpo. APHLC atum detsi klempo pusi pini neli kapangdak. Lahelo alam pulo. Election kopi apot tong nelitum aphan nangperem lone, mat atum lone, labang pudamdedetsi la rat atum APHLC aphan aning kedokra, nangkerapdunra, vote ta nangkepidun atum an, hala a-vote pidet amat bang phalang hudak ta dolo hedi. Halatum aphan an sita la nangkepi an atum aphan ke nelitum APHLC pen nelitum nanglitum aphan ning aklong pen chorolo. Lapen lapu-an sosesi nelitum aphan nangrapdun thubomjilang pusi nanglitum aphan ning thelo. 2027 abangke alanglitum APHLC asong detsi MAC election abangke chepatedunpo mate kachepahaiji aphan klempo pusi alangli chechaklo. Lasi aphrang ateng pulote langdamlo pulote BJP pente APHLC alongsi monit ke-ong asonsi ilitum theklong. Bonsitame monit atum kachongthui mate lam kethan tap kethan phu pensi J I Kathar aphan ke pamanghudet titi. Lasi pini a-video abangke lapu-an cholo don atum. Nanglitum langmesen lapen nanglitum nangkelang pajodun thorpon choro parpiklo. Lapen neli channel along akimi lang nanglitum subscribe kre lang pute subscribe kangdetnon lapen like comment labangke nanglitum pidetnon. Tangte pini a-video abangke la-an cholo don atum, dome thakme, kardom, kurvangthu.